De Ministère de la Santé huet e Mëttwoch ordonéiert, den Houscht-Sirop Mucorinatiol Sirop enfant sans sucre provisoresch vum Lëtzebuerger Marché ze huelen. De Mucorinatiol sans sucre pour enfants ass zu Lëtzebuerg vum Marché geholl ginn, well a Frankräich e Flacon opgetaucht ass, wou Phenol festgestallt gouf. Warscheinlech ass de Phenol duerch eng Zersetzung vun engem Konservéierungsstoff fräigesat ginn. Et handelt sech hei just ëm de Mucorinatiol ouni Zocker a mir verkafen nëmmen dee mat Zocker. Also deen ouni Konservéierungsstoffer, dee keng Zersetzung provozéiert an domat Phenol entstoe léisst, dee schlecht richt. Den Laboratoire Sanofi Adventis a Frankräich huet engem Lot vu Sirop déi gëfteg Substanz Phenol nogewisen. Et handelt sech hei ëm en Zell an Nervegëft. De Gesondheetsminister kann awer bestätegen, datt den Phenolkonzentrat däitlech ënnert dem Wäert vun enger gesondheetsschiedlecher Wierkung läit. Hei an der Apdikt hate mir 3 Flaconen vum Sirop, dee mir relativ wéineg verkaf hunn, an dee mer aus der Vente geholl hunn, wéi mer opgefuerdert gi sinn.